Khai le, lawite, tuni chu lockdown le khop um ta, thil phachuam ding a la en hitin u. Tuni hin guitar mangchan music basic knowledge tawh solfa ettuana relationship en hitin u. Zia hi la et zaw phat ahile la la siam dan le changkâng intin, la guitar pêk dan le hung pha zaw intin, la awkai la siam dan le hung kitheng ding ahi. Zia hi guitar lunglutte â ding le hi thei a, la pawl lunglutte â ding le hi thei a, solo artistte â ding le phachuam ding ahi. I la siamte bang ziak ah kimachâl theilo a, awkai kibang bang ziang ahiloleh kithum kimang ah, kichia chia eng a tângpi kili kimang ah, i la sak dante, i aw siam dante boring talo tailo, kum 22 lam chia ta lai sia leh kiti zing i. Hi sâng chu a hoi zawk theina ding chun chord bang gual a siam a, bang gual a music bawl a, la awkaite bang gual siam a, a notete bang gual mat ding hem ti tuni a basic ki en ding ahi. Ziakchun la lunglut ahile channel hi la subscribe inlang, a phachuam ding ah la het a um a, mi la vei la um leh le la gensawn dingin ka hung chial masak pen nopna ahi. Tun khai le direct in lut pan ziang hitiu, gen sau lo in. Tuni hin do E C ti la pawl in i vak et leh chung pen a hun notation kipia khu bang tina hem ti leh do E C tonic solfa chun do chu a tonic ahi. Do E C ti tak le do chu C key a chu tina ahi. Do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Maw, zia chun guitar pêk ta leh do E C chu hi chu tina ahi. A le zia chu guitar fingering tun en hitiu, veilam a la improve na dingin. Ti hin do, re, mi, fa, so, la, ti, do chu ti hin la la zil thei ahi. Zia pen hi C key bep bep a mat ding tina hi pua, D key le la mang thei a, E key le la ka mang thei a, G key le bang key hile le, A flat ahin, A sharp hin, C sharp hin, bang a le la mang thei hi, zia fingering pattern hi la het ahileh, i na zosia hin la mang thei hi. Ziakchun a la practice dingin ka hung gen a, tu hapta sung a la practice inlang, la nop leh a kin in le la pêk thei a, awl awl in a masapen slow chan muangchâng in pan inlang, la sukin deu deu inlang. Ti haw in le la practice thei maw. Ti khan la nop nop in nang a sung khan fingering mat dan kha mansua diak lo in, tin la chia dan khan a la practice inlang. I kha la khut mat dan kha hung zei inlang awl awl in la timing tawh i khong mang lechin, la la phuak dante le hung kitheng danglam intin, hung hoi zaw intin, la la kai siam dante le hung hoi intin, la pawl a le guitar pêk thei inla tin, chord le la mu hung haksa lo ding ahi, la et zom zel ahi la ti chu. Tuni a masapen a first episode ahi chu introduction gual a ka hung siam hi. A next time le a kit tak le minor scales chia dan le mang ding hiu. Minor le tampi um a, natural minor a um a, harmonic minor a um a, ti minor chuam chuam a um ai. Hichun i haw zosia chu awl awl in hung enkhawm ding hiu, guitar mangchan hi chu keyboard a le la hung mat thei ding ahi. Tunin zia chan chu i gen phot ahi, ka kipâk e.